na naini fasta. Níla cehar sa dón go bhfuil is acu catta scríofann seo. Bhí trúr acu ag Maltaracht agus tasig Louise. Inis tasagum sa fasta. Mis an cuaige duine. An dara háit bán cré ua agus seic bra flahuil de €200 ag dul go dtí imar ní bhfuilmhaig as an réimhach a gundait ligig. As an réimhach a gundait ligig cógar de haslach imar ní bhfuilmhaig a genú a bailach a níos for an dúis seo a bhailiú. Agus mar sin, ceantas na dúiseannaí is smó ag an Oireachtas agus dúis go mbíonn an rachar te gcónaí ar. Sé sin, Coran, TG Cahart, don dosar